Witam wszystkich ponownie. Dziś zrobimy szaszłyki, ale nie takie zwyczajne. Z wątróbki zawijanej w wędzony boczek. Są naprawdę pyszne. Coś zupełnie innego. Spróbujcie koniecznie. I zaskoczcie swoich gości. Zapraszam na przepis. Potrzebujemy przede wszystkim wątróbkę. Mam tutaj kilogram wątróbek drobiowych. Mam około 35 deko boczku wędzonego, surowego. No i cebulę. Potrzebujemy jeszcze cebulę. Musimy osuszyć wątróbki. Oczyszczamy je również z błonek. Teraz cebulę. Cebulę kroję jak do szaszłyków. Na ćwiartki. Rozdzielamy na pojedyncze części cebulę. Wątróbkę, każdą, posypujemy pieprzem i solą. Następnie bierzemy plaster wędzonego boczku i zawijamy w niego wątróbkę. Dookoła. Dajemy na patyk cebulę. Następnie wątróbkę, znowu cebulkę i zawijamy kolejną wątróbkę. Sól, pieprz, możecie użyć jakiejś przyprawy do grilla, to już jak wolicie. Gotowe. I następne. Aż skończą nam się produkty. I gotowe. Możemy smażyć na grillu. Nasze szaszłyki układamy na mocno rozgrzanym grillu. I obsmażamy na złoto z obu stron, aż wątróbka w środku nie będzie surowa. Około 30 minut. I gotowe. Możemy wcinać. Są naprawdę pyszne. Teraz jeszcze mały bonus dla tych, co oglądają do końca. Boczniaki z grilla. Też można. Potrzebujemy opakowanie boczniaków, około pół szklanki oleju, łyżeczkę musztardy, przyprawę do grilla, trochę słodkiej mielonej papryki,
2-3 ząbki czosnku i sól. Mieszamy naszą marynatę i wkładamy do niej grzyby. Zostawcie twarde końcóweczki. Wszystko razem dokładnie mieszamy, żeby pokryło się marynatą. I odstawiamy na około 1-2 godziny. Po tym czasie układamy na rozgrzanym grillu. Ja mam malutkie, więc podłożyłam sobie matę do grilla, żeby mi nie pospadały. Jak są większe, wcale nie trzeba. Smażymy około 5 do 10 minut. Zależy, jak mocno rozgrzanego grilla macie. I gotowe! Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami i koniecznie wpiszcie w komentarzu, czy Wam smakowało. Zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTubie. Do usłyszenia!